Deo. Et cum spiritu tuo. Oremus. Omnipotens semper Deus, qui dispicientis mirabili interfirma mundi legis, ut proptequaemus quaecumque componat, concede propositus humilitatis nostrae, ut eius beati iudice, confessio nostri peccatibus et perennem in caelis gloriam sublimari mereamur, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae beati Pauli Apostoli ad Corinthios. Fratres, spectaculum facti sumus mundo, et angelis et omnibus. Nos uti propter Christum, vos autem prudentes in Christo, nos infirmi, vos autem fortes, vos nobiles, nos autem ignobiles. Usque in hanc horam et erissemus, et sedimus et nudos sumus, et collocatos cademus, et in stabili sumus, et laboramus operantes manibus nostris, maledicimur, benedicimus, persecutionem patimur, et sustanis blasphemamur, et obsecramus tamquam pergamenta huius mundi facta sumus, omnia persemus usque adhuc. Non ut confonda vos haec scribo, sed ut filios meos charissimus moneo in Christo Iesu Domino nostro. Deo gratias. Lectio Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis: Nolite timere, vos est quia complacor Patri vestro dare vobis regnum. Venditeque possidetis et date eleemosynam. Facite vobis saeculos, qui non virescunt, thesaurum non deficientem in caelis, quae fur non oporpeat, neque tinea corrumpit. Ubi enim thesaurus vester est, ibi et cor vestrum erit. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Invenitur. omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est tecum et salutari nos tibi semper ubique gratias agere, Domine sancte Patris omnipotens aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum, per quem maiestatem tuam et laudem angeli adorata dominationis tremant potestates caeli et illo convertit es ac beati Seraphim socia exultatione concelebrant, cum quibus et nostras voces tota media ibi est deprecamur supplici confessione dicentes: Sanctus, Sanctus, Sanctus. Hosanna. nabis quaeque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Oremus praeceptis salutaribus moniti et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, nos. Agnus Dei, nos. Agnus Dei, nos. Dare nobis pacem. Domine Iesu. Ecce noster, ecce catholicitatem mundi. Domine, non sunt dignus ut intres sub aetherum, sed tantum verbis semper anima mea. Domine, non sunt dignus ut intres sub aetherum, sed tantum verbis semper anima mea. Domine, non sunt dignus ut intres sub aetherum, sed tantum verbis semper anima mea. Domine nostri Iesu Christe. Domine nostro vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Quaesumus, omnipotens Deo, hoc qui caelestia alimena percipimus, indigent deinde beatitudine confiteor tua, quae contra omnia adversa muniamur, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Indicium Sancti Evangelii secundum Ioannem. In principio Verbum, et Verbum apud Deum, Deus apud Deum in principio Deum. Omnia facta sunt sine suo factum est nihil factum est. In initio vita erat, vita lux omnium. Et lux in tenebris, et tenebrae non comprehendunt. Fiat omnis missus Deo cum in omni atque hoc, ferens testimonium, testimonium praeter lumen. Omnes contemnere per lumen, non erat lux in testimonium praeter lumine. Erat lux vera quae illuminat omnem hominem veniem in hoc mundum. In mundo erat, mundus factus est, mundus eum non cognovit. In propria venit, et sua non receperunt. Quamquam eum receperunt, eum dedit eis potestatem filios Dei fieri. Eisque omnia eis qui non ex sanguinis neque ex voluntatis neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carne factum est et habitavit in nobis. Et vidimus eius quod quasi Unigeniti Patri, plenum gratiae et veritatis.